بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 229-гӀа суннат хьахор ду вай. سنة الشفاعة في الخير. Дикачу хӀуманна тӀехь ахь стагана шафаӀат дар дуй, цунах лаьцна дуьйцур ду-кх вайна шайх РагӀибас. ШафаӀат иза ахь цуьнан накъосталла дар оцу хӀуманна тӀехь, оьрсийн маттахь ходатайство олу цунах. Вай нохчийн шапаӀат бохуш леладо иза. ДӀадолош муаллифо боху: كثيرا ما يحتاج المسلم, боху, إلى كلمة. Хийла бусулба стага шен дахарехь хьашт хуьлуш ву боху цхьана даше, шен бусулба вешегара, оцу дашца цо цуьнан меттиг тӀехь, цуьнан цхьана балха тӀехь, цуьнан гӀуллакх тӀехь, цуьнан гӀо дийр долуш. ТӀаккха кхечун гергахь хьо цхьа хьашт да долуш, масалан, хьал хилчи, тӀаккха цуьнан гергахь цхьа дош ала йиш йолуш волчу стага хьан хьокъехь оцу стаге дош алар, цунах олу-кх шафаӀат олий. И санна меттигашкахь хийла стага шен дахарехь нисло боху. وقد حضنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай и санна долчу хӀуманна тӀе кхайкхина боху, على هذا السلوك النبيل. И санна деза долуш долу, дика долуш долу хӀуманна цу хьокъехь хьовсалаш, и гӀуллакх делаш аьлла, вай оцунна тӀекарийна боху. ТӀаккха: ولا يخفى على أحد أن هذا لا يكون إلا في الحق. Цхьанне хааза дисна дац иза, ай билггал дерг хӀун ду аьлча, и санна долу хӀума цхьа бакъонна тӀехь бакъ долуш долу хӀума дуй, оцунна тӀехь бен дан мегаш ца хилар, иза билггал ду. Ай харцонна тӀехь шафаӀат дан йиш яц бохург ду иза. Масалан, дуьйгӀна, цуьнах хӀун ду аьлча, харцонна тӀехь деш долу шафаӀат мегар хӀунда дац, оцуьнан масалах дуьйгӀна, пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нисделла долуш долу цхьа хьал ду, имраъа Махзумийя олуш ю иза, цхьана зудчо къурайши нах буй, къурайш тайпанах болу нахана сингаттам, бала хиллера боху оцу Махзумийя бохуш йолу зудчун хьокъехь, цо хӀума лачкъийна хилла цо. ТӀаккха цуьнан Делан кхелций догӀуш лачкъийна билггал а хилча, цуьнан куьг даккхар догӀуш ма дай, хьадд олу цунах, хӀоттийна йолу уголовный наказание ю-кх иза. Цо йина йолу преступленин дуьхьал. Ткъа дуьйгӀна, и къурайши нах, уьш, царна бала кхаьчнера боху оцу зудчунна, делахь цуьнан хьокъехь пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан и догӀуш долу таӀзар цуьнан ца дайтийта, и шапаӀат хьан дийр дара те бохуш, саготта хилла-кх уьш. ТӀаккха пайхамаре вист мила хир вара те цуьнан хьокъехь аьлла. ТӀаккха царах цхьамма аьлла дуьйгӀна, цуьнга вист хила ваьхьар верг, цуьнга ала мила ваьхьар ву аьлла церан хьахаделлачу хенахь аьлла цара. Делахь цуьнга ала ваьхьар верг, цуьнан Усама ибну Зайд бохуш лакъе, ибну Хьарисат ал-Калби бохуш, пайхамарна дукха везаш хилла волуш жима кӀант хилла ву иза. ТӀаккха хӀижрате бахале цхьа ворхӀ шо хьалха вина аьлла ду иза, и Усамат валара тӀаьхьо нисделла цуьнан, хӀижрат тархьанций 54-гӀа шар чохь. И Усамат пайхамарна чӀогӀа дукха везаш хилла. И Усаматий цуьнан да, уьш пайхамаран асхьабех бу-кх уьш. ТӀаккха и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уллера йолуш йолу цуьнан меттиг бахьана долуша, оцу наха аьлла-кх, иштта и Усамат вистхилийта везара вай, и элчанна дукха везаш вара аьлла дуьйгӀна, шайн дагахь и аьлла-кх цара. Ткъа Усамат ваха а вахана, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цо иштта и юкъаметтиг хьахийра боху. Ай, и шафаӀат ду-кх цо цигахь деш хилларг, ходатайствовать деш ву-кх иза. Делахь иштта тхонгара хӀара Дала-м даьллера, иштта йита йиш хирий те, цуьнан куьг ца доккхуш йита йиш хирий те аьлла, иштта цхьа къамел хилла-кх церан юкъахь. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала доссийна долуш долу хьадд хьокъехь, Делан дош хьокъехь, Дала хӀоттийна долу низаман хьокъехь, и дохош долчу кепара, шена тӀе и санна долу хӀума деанчу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀаз ваханийра бах иза. Делан хьокъехь долу хӀуманна бен пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀаз воьдуш ца хилла. Цхьа личный долуш долу хӀуманашна, тӀаккха цхьа дуьненан долу хӀуманашна пайхамар оьгӀаз воьдуш ца хилла боху. Амма Делан динах хьакхалуш долу хӀума, и дохош долу хӀума, цуьнан хьокъехь мегар доцуш долу хӀума шега хьахийначу хенахь, оьгӀаз чӀогӀа воьдуш хилла и боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀарура цӀе а веллера боху бах, оьгӀаз вахана. ТӀаккха оцу Усамате аьлла цо, шена дукха везаш и волушшехь: «أتشفع في حد من حدود الله؟» аьлла цо Усамате. Хьо Дала хӀоттийна долчу хьадда хьокъехь, хьадда и вай ма-аллара, билгалдина доза ду-кх иза. Цхьа белхаш бинчу нехан хьокъехь билгалдина долу дозанашех доза ду и куьг даккхар. О, хьо Делан хьадда хьокъехь шафаӀат деш ву хьо, аьлла-кх цо цуьнга, оьгӀаз вахана. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьахийна цо, шул хьалха дӀабахана хилларш. Уьш хӀаллакбина шуна. Царна юккъахь сий долуш волчо хӀума лачкъийча, и Ӏаддуьйтура цара. ГӀийлачо лачкъийча, цуьнан тӀехь Делан доза кхочушдора цара аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀо еш аьлла-кх цо: шен йоӀ ФатӀимат хӀума лачкъийча, ша цуьнан куьг доккхур ма дара аьлла. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, массо а вочу балхах лардойла вай. Цундела оцу муаллифо аьллачун ду хӀара: цхьана дена вайна къайлаха дац-кх и шафаӀат бакъонехь бен дан мегарг ца хилар. Ай, цхьана дикачу муьлхха хила кепа йиш йолуш, хила йиш йолуш хӀума ду иза. Дикачу хӀуманна хьокъехь, бакъ долуш долчу хӀуманна хьокъехь и шафаӀат хьахо йиш йолуш ду иза. ولا ينبغي боху, أن يكون وسيلة لواسطة تعين على باطل. Ткъа хила ца деза хьуна и шафаӀат, бахьана дан ца деза цуьнах, харц долуш долу хӀуманна тӀехь гӀо лоцуш лелош бахьана дан ца деза цуьнах боху шафаӀатехь. Ай, цхьанна зулам дойла ахь, я харц долуш долу хӀума тӀедоккхийла ахь, я харц долуш долу хӀума чекхдаккха гӀерташ, масалан, муьлхха кепара хӀокху дуьненан белхашкахь и хилчий, оцу кепара шафаӀат иза дан мегар дац боху. أو تقر ظلما. Я цхьа зулам дуьйхьна, цхьана стага хьокъехь зулам сацор долуш кепара хьо вагӀан, масалан, цхьана суьдхочуьнга вистхилийла хьо, ле оцу цхьанна хьокъехь, цхьа кхел йийр йолуш волчу стагана хьокъехь вистхилла, ахь цхьа ши дош аьлла, и харцо чекхйоккхур долуш хӀума и далахь, и санна долу шафаӀат дуьненахь мегар долуш дац иза. ТӀаккха оцу шафаӀатана хӀоттийна шиъ бехкам бу Ӏеламнаха. Дуьххьарлерниг и вай ма-хьахадара, мегар долуш долу хӀуманна тӀехь бен дан йиш йолуш дац иза. ШолгӀаниг кхузахь хьагӀ а дийр ду иза, хьадисехь догӀур ду вайца. И шолгӀаниг Далла тӀе болх билла бен мегар ца хилар. Ай, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлчи, хӀокху вай хьахочунна тӀехь билгалдийр ду вайца иза. Ӏан Аби Муса ал-АшӀари ву хӀара, Абу Муса АшӀарис, Дела реза хуьлда цунна, дийцина, Пайхамарах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «المؤمن للمؤمن كالبنيان». Муъмин волуш волу бусулба стаг, муъмин волуш волчу шен вешина, бохург ду иза. «كالبنيان», йоьттина йолу гӀишло юй, и санна ву и боху. И дӀо боьттина болу кибарчкий пен муха бу, вовшийн лацалуш. «يشد بعضه بعضا». Вовшийн чӀагӀво цаьршимма, аьлла цо. ТӀаккха ثم боху кхидӀа: «شبك بين أصابعه». ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен пӀелгаш юкъахь иштта ташбик йира боху, ай, чучча дахийтира цо и пӀелгаш. Ай, бусулба нах вовшийн диканна тӀехь, массо а диканна тӀехь иштта хила беза бохург ду иза. وكان النبي صلى الله عليه وسلم, элча جالسا, хиъна Ӏаш вара хьуна боху. إذ جاء رجل يسأل, цхьа стаг веира хоттуш, أو طالب حاجة, я шен хьашт лохуш веана вара и боху. أقبل علينا بوجهه فقال, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тхуна тӀе а вирзина шен юьхьций, элира цо: «اشفعوا فلتؤجروا», аьлла. «اشفعوا», шафаӀат дойлаш, «فلتؤجروا», шуна цуьнан ял хир ю шуна. «وليقض الله على لسان نبيه ما شاء». Ткъа Дала чекхдоккхур ду шен пайхамар маттехула шена лууш дерг. Кхечу цхьана риваятехь «ما أحب» аьлла деана ду, шена дезна дерг аьлла. Ай, цуьнан лууш дерг хӀун ду, кхеташ дерг хӀун ду? Ахьа хьайн Хьайга цхьа хӀуманехь шафаӀат де аьлла, масалан, хьуна тӀе цхьаъ веана валахь, диканехь и де аьлла веана валахьа, ахь цунна и шафаӀат дойла боху. ХӀокху ишфаӀу бохуш пайхамар дина долу амрано, шафаӀат аша дойла аларо гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, хьуна дика ду хьуна и шафаӀат ахь дар. Хьайга далуш долу ахь накъосталла оцу хьайна тӀевеана волу вешина ахь дар дика ду хьуна иза. فلتؤجروا, шуна цунах ял хир ю шуна боху. Ахь и цуьнга аьлла долуш долу гӀуллакх чекхдалийла, я чекх ма далийла иза. Ахь хьайн дина долуш долу бахьана дуй, ахь дина цу юккъахь. И гӀуллакх чекхдалахь, ца далахь, хьуна цунах хьан ял хир ю боху. Цундела хьуна мелахь дика ду иза. Ткъа Дала, субхьанаху ва таӀала, шена лууш дерг оцу шафаӀатах цунах чекхдоккхур ду цо, кхочуш хуьлуш хилийла иза, я кхочуш ца хуьлуш хилийла иза. Делан машиатций, Делан ницкъций доьзна ду иза. Далла лаарций и кхочуш хила я ца хила. ТӀаккха иза, فالموقف боху, هو درس تربوي متكامل. И хилла йолуш йолу меттиг и шерриге иштта цхьа чӀогӀа цхьа воспитательный характер йолуш нисбелла болх бара хьуна и боху. Оцу меттехь пайхамар, алейхиссалату вассалам, вайн билгалбира хьуна бух مساعدة الأخ لأخيه. Бусулба стага шен вешина гӀо деш хилар. Ткъа хӀокхахь ду хьуна бусулба наха оцу шафаӀат даре цо кхайкхира хьуна боху. И шафаӀат дехьа, и шафаӀат дарехь уьш сутара хилийтархьама, ذكر боху, цо хьахийра хьуна, أن الشافعين боху, هم في الحقيقة المستفيدون من الشفاعة. И шафаӀат дан воьдуш верг вуй, хьо цхьана хьокъехь вистхила воьдуш валахьа, оцу деш долчу шафаӀат хьокъехьа уггар хьалха пайда оьцуш верг хьо ву хьуна боху. Нагахь хьо цунна вистхила воьдуш, масалан, валахьа, хӀокху хьадисехь вайна и билгал до хьуна цо боху. Уггар хьалха пайда оьцуш верг, ай, уггар хьалха заинтересованный верг эр ду-кх вай, масалан, и ял хиларехьа, и хьо ву хьуна боху. ХӀунда аьлча вукхун гӀуллакх-м чекхдала ца дала тарлуш ма ду. Амма ахь вахана и шафаӀат дарций, хьуна оцу дина долу шафаӀатаха ял хир ю хьуна боху. أما قضاء الله بالمشفوع له فهو نافذ لا محالة. Амма и ахь шафаӀат деш хила долуш долу гӀуллакх дуй, эцуьнан хьокъехь Делан кхел лаахь ца лаахь чекхъер йолуш ю хьуна боху. ولن تغير الشفاعة من الأمر شيئا. Оцу Дала цуьнан хьокъехь яздина долуш долу хӀуманна, и гӀуллакх чекхдалар яздина хилийла цуьнан Дала, я ца далар яздина хилийла, и Делан лаам цуьнан хьокъехь чекхбер болуш бу хьуна. ТӀаккха, ولن ينس المسلم المحتاج боху, شفاعة إخوانه له. Амма и хьоьга хьашт айина веана хила волуш волу бусулба стаг вац. Оцунна цкъа а дицлур дац хьуна боху, ахь шена эццехь дина долу гӀуллакх. Чекхдолийла иза, я ма долийла иза. Ткъа оцу шиннах, и хьоьга шафаӀат дахьара аьлла веана волчунаххий, и шафаӀат дан вахана волуш волу хьоххий, уггар хьалха пайда оьцуш берг шафаӀат дан воьдуш волу хьо хуьлу тӀаккха. Оцу хӀумано нехан юкъараллехь юкъаметтиг чӀагӀъеш, вай дуьххьара ма хьахадара, тӀаккха юкъе дегнашкахь болуш болу безам сов боккхуша, гӀовше гӀортолуш хилар де хьуна, и гӀуллакх сов доккхуша болх бо цо боху. Пайхамар суннатехь, массо а суннатехь адамашна шайна, церан юкъараллина цхьа а агӀо йоцуш, цхьа а шеко йоцуша, массо а агӀор пайда бу иза. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.